Otkud ti majku ti jebem? Sklanjaj se s ceste! Dolaze buđovani! Budite mirni i dostojanstveni! Nećemo gužve na smotri u Celju! Zapovjednik će dolaziti s čela kolone! Prenosit ćete mi po vezi! A je li čin stožernog stražnika ravan činu starijeg vodnika? Ne znam. Ja se u činove ne razumijem. Ja sam svršeni gimnazijalac. Stožerni stražnik, to ti je manje od našeg vodnika. Šupljo govno. Ako je tako, onda među govna. Stari, Velje, ti meni reci, jesi ti ustaša? Nisam. Ustaše su dragovoljci i stranačka vojska. A ja ne pripadam ni jednoj stranci. I u vojsku sam mobiliziran. Ajde, ne izmotavaj se, brate. Budi muško, reci, jesam, ustaša sam, šta ima veze? Pa nisam. Ja sam domobran. Ako baš hoćeš, ne volim ustaše. Ma šta mi reče? Ne voliš ustaša. Ajde, brate, reci. Ne boj se ništa, gotov je rat. Neće te Vujo ništa. Ma reci, ma ja ne moram vjerovati da ti nisi ustaša. Ta uniforma, pa činovi, a onda i oznakica. Moji su činovi pukovnika Hrvatskih oružanih snaga. Od 13. siječnja jedinstvene vojske bez podjele na ustaše i domobrane. Ovaj znak je znak da sam prije stvaranja jedinstvene vojske bio domobran. Petljaš ti meni, petljaš. No dobro, nek ti bude. Ma meni bi samo trebalo da ti meni rečeš da si ti ustaša. Radi evidencije. Ali kad hoćeš, dobro. Čuvaj se ti mene, stariji. Čuvaj me se. Ej, bando! Raskalašano! Gdje su vam odore? A imamo odore. Oblačite i po propisima. Pa ne idemo na postrojavanje. Nemoj da te ja ovdje postrojavam. Stavljaj kape sa znakovljem. Tako ćemo izaći pred Engleze i Amerikance. Nema izmotavanja. Mi nismo bili ustaše. Svi smo bili ustaše i sad smo ustaše. Jasno? Budi muško, reci, jesam, ustaša sam, šta ima veze?